Heidi, üle pika aja jälle Superstaari saate kohtunike laua taga. Kas oli kuidagi teistmoodi tunne ka? On midagi väga palju muutunud vahepealsete aastatega? Jaa, on ikka. Lauljad on paremaks läinud. Vähemalt mulle tundub nii. Ei tea, tunne oli tuttav siin olla muidugi. Kuigi aastaid on läinud tõepoolest hirmu äratavalt palju mööda. Aga nagu siin laua taga istudes ka selle saate ajal ütlesin, et ega kui sa oled siin saates käinud, siis kuidagi mingi osa sellest saab ikkagi sinuga, et ei olnud nagu väga võõras justkui olla. Aga vastutust oli päris palju loomulikult nende kommentaaride jagamise osas. Aga kuidas sulle tundub sel hooajal, kas tüdrukud, poisid, kuhu need kaalukausid minna võiks? Ma ei tea, kas sa jälgid ka varasemalt, oled jälginud või ainult täna vaatasid, aga et on sul mingi tunnetus tänase põhjal tekkis näiteks? Ühe saate põhjal on väga keeruline sellist midagi väga paikapidavat öelda ja ma arvan, et tegelikult selle hooaja puhul võib-olla ongi keeruline kokkuvõttes öelda, sest et mulle tundub, et sellist nagu niivõrd unikaalseid siis lauljaid ühe saate kohta ei ole väga ammu olnud. Et neil kõigil on omad väga tugevad küljed ja sellised nüansid, mis neid isikupäraseks teevad. Et eks siit nagu siis pudeneb nüüd niimoodi järjest välja. Et aga just nagu tase on väga huvitav ja selline värvikirev, et on väga erinevaid stiile ja erinevaid esitusi, et poisid on nagu sellised, mulle tundub, et seal poistes on nagu selline huvitav, omapärane nagu heas mõttes selline lihtsus ja selline aus, lavaline olek. Tüdrukud jällegi seevastu on valinud hästi keerulisi asju ja nagu enda võimete sellist võimalikku maksimaalsel määral nagu näitamist. Et et ühes nagu skaala otsas ongi nagu see lihtsus, mis alati ka lööb, mis on lauljatel mõnel nagu ei tulegi mõnikord välja terve selle karjääri jooksul, mida nad siis teevad, aga ja siis teisel pool on nagu selline vokaalsete võimete nagu näitamine. Et eks siis paistab, et ma ei taha mingi ennustaja olla. Aga ole ennustaja. Kas keegi neist on selline, kelle puhul sina kujutad ette, et seda häält oma playlistist sa päriselt tahaksid ka kuulata kuskil autosõidul töölt koju? No ei ole, ma ei ole kindlasti see, ma ei taha öelda, sest et mulle tõesti mõned esitused siin väga meeldisid just tüdrukute poole pealt, need, mis tulid võib-olla natukene käredama muusika vallast, et seal ei olnud nagu selliseks nagu ilutsemiseks väga aega ja mulle meeldib muusikas selline otsekohesus ja selline nagu särakas, et ükskõik, et see ei tähenda ainult nagu mingit tempot, eks ole, et see võib tähendada ka nagu lihtsalt sellist nagu seismist põlemist või seda kohalolu ja seda, et kui väga inimene siis selle muusikaga nagu üks on või kui palju see muusika temasse sisse on jõudnud, et mõned tüdrukud siin on küll sellised. No, viimane küsimus, mida sa ütleksid neile, kes siit nüüd järjest hakkavad välja kukkuma tegelikult, aga on väga löödud, pettunud, lähevad, nutavad? No, ei maksa, et tegelikult selle saate hooaja juures on juba ju aeg näidanud seda, et siin on juba mõned leidnud endale selle saate väliselt väljakutseid ja võib-olla mõnedele ei sobigi see saade. Selles mõttes, et ega sellel televisioonil on ka omad sellised mitte nüüd varjuküljed, aga see formaat ta on kindlates raamides, seal on ette antud parameetrid ja võib-olla mõni hing ei klapi lihtsalt sellega, et selles mõttes ei tule heituda, et võib-olla see ei olegi lihtsalt siis sellele inimesele või sellele artistile sobiv või kohane, et tuleb pingutada nii palju, kui torust tuleb ja jaks on, aga kui ei õnnestu, siis tuleb lihtsalt edasi minna, et nii kaugel on juba tuldud, et siis ei maksa püssi põõsasse visata.